Tkamiyin akk ay ssewwayent, wellah mi d-ires ar ṭṭabya, ma tesɛiḍ d acu i d-izaden. Isem-iw Zahra, di taddart Fiykut, ay ɛmer-iw, ad d-tiniḍ, 66, ahat. Neɣ acḥal, neɣ acḥal. Tamurt n Leqbayel, axaṭer zik d tagi i d-iskan, d tagi d tamɛict-nsen. Zik ulac iɣerba-agi i ttruḥun medden. Tura atan ffɣen akk medden, nnuyfat-d ṣṣnayeɛ-agi, ǧǧan medden tuddar-nsen. Ma d agla kan d ixxamen-nsen, sekkren-asen tiggura. Ur yelha ara. Atan arni ttafen s iɣebbaren. Yerna yawan tuččit ttruḥun-d. Ma qqimen dagi, d tamɛict-nneɣ nekni, nesɛa tamɛict, nesɛa učči, nesɛa lxir, nesɛa kullec. Dagi d yihna, ttruḥuɣ ɣer lexya d yihna. Ur yi-d-issenḍaq ḥedd, ur heddreɣ ɣef medden. Xir lpulitik. Ad ttruḥuɣ ad ttnejmaɛeɣ deg usarag ad heddreɣ ɣef medden. Ttruḥuɣ-d ar dagi, wigi ur yi-d-heddren, xeddmeɣ ccɣel-iw, ttaṭṭafeɣ aqemmuc-iw. Imi atan nerbeḥ cwiṭ n laxert-nneɣ. Ha-t-an a mmi.